जय हिंद डिफेंस एस्पिरेंट्स, स्वागत है त्रिशूल डिफेंस एकेडमी के यूट्यूब चैनल पे। इफ यू आर फ्रॉम दिल्ली एंड इफ यू आर लुकिंग फॉर MNS कोचिंग इन दिल्ली, द वेट इज ओवर। जी हाँ डिफेंस एस्पिरेंट्स, त्रिशूल डिफेंस एकेडमी ला रहा है दिल्ली में पहली बार मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज के कस्टमाइज्ड कोर्सेज। बिफोर proceeding about the courses, let us first talk about what exactly is military nursing services. Military nursing services एक ऐसा lucrative career है उन फीमेल एस्पिरेंट्स के लिए जिनकी एज 17 से 25 साल है और जो अपने आप को एक मिलिट्री नर्स के रूप में इंडियन आर्म्ड फोर्सेज में देखना चाहती है। एलिजिबिलिटी बहुत सिंपल है, द एज शुड बी 17 to 25 फॉलोड बाय 10+2, the subject should be physics, chemistry, biology and English. Overall, cumulatively 50% is what is required. Defense aspirants, military nursing services is type of a service which is short service commission, which means the complete job is of 14 years, provided if your commission is turned into permanent commission. However, it entirely depends on number of vacancies which is there for the permanent commission. Otherwise, military nursing services offers short service commission. Defense aspirants, आप सोच रहे होंगे कि वीडियो के स्टार्ट में मैंने बोला था अगर आप दिल्ली में मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज की कोचिंग ढूंढ रहे हैं तो वेट इज ओवर। जी हाँ, त्रिशूल डिफेंस एकेडमी लक्ष्मी नगर ईस्ट दिल्ली मेट्रो स्टेशन, जो लक्ष्मी नगर मेट्रो स्टेशन है उसके ठीक सामने बैंक ऑफ बड़ौदा के ऊपर आ रहा है मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज का कंप्लीट कोर्स। डिफेंस एस्पिरेंट्स, मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज के एस्पिरेंट्स को दे हैव टू टेक द रूट ऑफ नीट। यस, फ्रॉम 2022 ऑनवर्ड्स ऑल द मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज एस्पिरेंट्स हैव टू फर्स्ट अपीयर फॉर नीट स्कोर, नीट एग्जामिनेशन। विद द वैलिड नीट स्कोर दे हैव टू appear for military nursing services form. They'll fill up the form, followed by they'll punch in the NEET score, after which this NEET score is the basis of call letter. If shortlisted, then you'll be called for test of general intelligence and general English, followed by psychological assessment test and personal interview. So the steps is like this: first the NEET form, then the MNS form, then the shortlisting is done on the basis of NEET score, then is your TOGI paper, followed by PAT, followed by personal interview. Defense aspirants, often students want to know what exactly is the NEET score which is being required for shortlisting. Anywhere in between 360 to 400 is what is required for military nursing services. Yes, you need to score at least 360. Anything above 360 is valid enough to get your application shortlisted for the TOGI examination. Trishul Defense Academy, situated in Delhi, Lakshmi Nagar, will give the best MNS coaching in Delhi. We will offer 6 months course, we will offer 1 year's course, and we will offer foundation courses also. Foundation courses is for those people who clear class 10th and 11th, and they can directly reach us in Lakshmi Nagar, and through there we can cater to your foundation courses. We can also give you online courses. So supposing you are sitting in Kerala, supposing you are sitting in Bangalore, Trivandrum, we can give you online courses which will be complete English to English classes. The medium used would be complete English to English. It would be an online class for 3 hours a day. The complete aim of these online classes and offline classes is to get the best results out of you. Thus, defense aspirants, if you are looking for MNS coaching, the wait is over. We are soon coming up with our campus in Delhi for the offline classes, and for the online classes, we are already providing the classes. जहां बनते हैं देश के गौरव, इंडिया का एकमात्र ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट जहां कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले डिफेंस एग्जाम के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें त्रिशूल डिफेंस एकेडमी।